Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Februarir 19 tarík, 2025. Miyo TVr torfóttu añí onorar bái Salman. Miyo TVt honó hóbor ya mocowara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsAppor zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. E Ruáingga koum ókkol aró bicí bosór lóti e rifúzir kemor mazé táa foribár en kam goijjé. Ehón uçédde Ruáinggar noujuwan ókkol elómottún, biddattún becá-becí anzam ói táikke. Ze fuainnín Bormát táite ancto kelás, no kelás fonná foijjé, íin Bangladecót aái baade, rifúzi bononor baade fonná foribállai eskul loon nofa, bidda loon nofa, kolec iunivarsitit foribállai mouka nofa. Ze fuainnín 2017 salor mazé hát kelás, ancto kelás, addáinna fonná foriyóne aiccé, íin édduror mazé tíyai táikke. Ze fuainnín decóttu aibár cóti sóñço asíl, ar ze fuainnín rifúzir kemor mazé foida ór, ál các keéngorí goré dé íin óti loi, ziín Ruáinggar furana bidda ókkol asé, íin nozané. Kiyólla hoilé, é ham íin Bangladec rifúzir kemor mazé gorónor honó mouka nái. Ehónor thaimor mazé Ruáingga ókkol hár uggúa manúic NSIF ottún, NHR ottún ze racón ín der, é racón ín loi zibon haçér, ar bekkún racónor mikká sai táikke. Ehón Ruáinggáttu goríbar ekkán ham asé dé, yían óilde elóm hásil gorá. Ehón elóm yían hoçé faibó? En hoilé íin faibó dé fonná foredde héçe. Ehón eskul sailé héilla, modorosa sailé héilla, éçe zaiyóne honó juwan ókkol foredde endilla becá-becí hom. Ar maiyafuain hoitó sailé ebbóu nái. Añárar Ruáinggar cómazor mazé maiyafuaindóre fonná fora hoóde híyan ekkán aifet dhoil. Yían ki honó Kuran hádisor mazé asé dé, náki añárar Ruáinggar kalcáror mazé asé dé? Ze koumor maiyafuainde fonná nozané, elóm nozané, é maiyafuain únottú óibo dé fuain-súain úno elómdar nobonibó. Kiyólla hoilé, maa hoóde íba fuaindóllai foóila eskul. Ehón zodi foóila eskulottún elóm nofa en hoilé, dusára eskulor modorasar mazé fuain ín ebélla nosá. Ótollai añárar Ruáinggattún cótor mazé ezzonó eskul modorasar mazé zoinná faite muckil ói zaibói. Ehón añárar Ruáinggattú honó két bari gorí há foredde noó. Ehón rifúzir kemor mazé ze honó torika loiyóre elóm fade, elóm hásil gorí fare dé, e dóronor kucíc gorá foredde. Boói boóiyone ene zibon haçonottún bare elóm cíkiyóre nizor zibonnánore cúndor goríyone solai faribállai mouka tuwannán beétor bicí noóibo nái. Ehón Ruáinggattún larái gorónottú bare, tuañ gorónottún bare, sáf sutora gorí solonottún bare, bála bála hónottún bare, neháyot zoruri boinné dé elóm cíkon. Ehón Ruáinggar hár uggúa murobbi ólore, maa-baf ólore aros goijjúm dé, onorár fuaindóre eskulot di feçó, onorár fuaindóre modorasat di feçó, rasta-gáçe bekar félai noraikká. Aziya zodi cé onor fuaré elóm nocíkaiyóre jahél banaiyé en hoilé, eddin no eddin é jahél íba onor uore bifod anibó. E koumor bútore zeto bicí jahél bonibó, toto bicí é jahél úne koumor uore bifod anibó. Zeilla néki guzori giyé dé zobanar mazé endilla jahél óle hoto boro nuksani foóñse hé dé yían nizoré nize báfi só. Ze honó ham goríba goró, elóm cíkiyóre goró. Elóm nocíkiyóre zodi ze honó ham goittó sailé, ham to sóhi noóibo dé noóibo, bólke aró afot bifot aiyóre fori táibo. Eddúr loi hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.